Dwi jyst yn caru pêl-droed lleol, lle. Ac o'n i jyst yn licio sut o'n i'n gallu hyrwyddo fy pêl-droed lleol i. A wedyn oedd pawb jyst yn gallu gweld yr gêm, so wedyn os oedden nhw ddim yn cael fel, felly. Mae rhywun gorau caru, siwr os ni'n dysgu rhywbeth, mae rhywun gorau caru be maen nhw'n wneud i eisiau wneud o, dydi. A nes i chi'n mewn cariad y chwaraeon fel un yn di chwarae pêl-droed yn port. Heb y clybiau yna, heb y gwirfoddolwyr yna, does dim fel chwaraewyr safonol ar y lefel elitaidd, mae pawb gorfod dechrau yn y lefel lleol yna. It's the bread and butter. Dyma dwi'n meddwl ydy'r cyfle i bobl sy'n eisiau cael mewn i chwaraeon ddechrau wrth i traed. Ac ar ôl y sychder yma o 19 mis, ar ôl y pandemig yma, dwi erioed i synhwyro gymaint o gyffro am gemau lleol. Does na ddim amheuaeth gyda i, mae wedi gwneud gymaint o ddaioni'r iaith Gymraeg, ac os mae'n don ar ôl ton o bobl ifanc, dwi'n gwybod awed, maen nhw'n nawr rieni, mae plant nhw, maen nhw'n dilyn chwaraeon rwan yn y Gymraeg. Y fwy fi wedi gwneud, y fwy fi wedi dod yn fwy hyderus, ond fi'n gwybod bod Cymraeg fi dal ddim yn perffaith, ond fel Ben nhw'n dweud o'r blaen, ti'n dysgu fel ti'n mynd ymlaen. Dydy pobl ddim yn poeni ac yn dadansoddi safon iaith ac yn y blaen. Maen nhw eisiau clywed pobl wybodus. Da ni gyd yn ymwybodol iawn o'r gymuned arbennig iawn sydd yn bodoli o gwmpas yn clwb, yn tîm, yn chwaraeon ni. A mae yna gyfle i ni gyd yn does i fynd ati i greu cynnwys i adlewyrchu y gymuned arbennig yna a gobeithio denu mwy o bobl tuag ati hi de. Os ewch chi i wneud hyn, da chi'n mynd i deimlo yn rhan ohono fo. A fel profes i yn fachgen ifanc, unwaith bod chi'n rhan ohono fo, mae'n codi'ch mwynhad chi o chwaraeon i lefel wahanol. Yn lle gwylio o'r cyrion, mae rhywun yn gallu bod yn ei chanol hi yn rhan o'r stori ac yn darparu'r stori. Ac ewch amdani, dwi'n meddwl bod yna gyfle gwell am hyn. Mae'n haws nag erioed i wneud unrhyw beth, bod o'n fideo, bod o'n sgwennu, bod o'n podcast, bod yna gymaint o gyfleoedd i gyfrannu wwan di'r adeg perffaith. Mae'r pethau bach yn cyfri, so paid o meddwl bod y pethau chi falle mynd i wneud ddim yn mynd i bod o fantais, achos mae'r pethau bach fel wedi 100 yna i gyd yn cyfri a maen nhw mor bwysig. Just edrychwch, dwi yma heno. Dwi wedi dechrau o ddim byd. Mae unrhyw un yn gallu gwneud o. Mae o'n hawdd, a dyn o wir. Falle yn y pen draw, ddech chi ar banel efo Nick Parry, a does e ddim ysgogiad mwy na. Dwi dal i wneud yn byw yn Gaerdydd, dal yn checio bela port yn wneud bob dydd Sadwrn, yn gwylio'r clips tu ôl y gôl. So mae chwaraeon lleol yn aros efo rhywun dros lle maen nhw'n yn byw yn y diwedd. Newch chi jyst ddim difaru o gwbl, mae'n gallu newid bywyd chi am y peth gorau yn y byd gyd.